masana amayi ndi atsikana ndine chance muzopanda unduna za maphunziro wati mayeso a form 4 adzalembedwa chaka chamawa. Amayi ayenda mu msewu mboma Chikwawa kupereka madandaulo awo pa nkhani zokhudza kugwirirana ndi amayi. Nthambi yona za ngozi zogwa dzidzidzi ili pa nkhawa ndi kuchepa kwa ndalama zomwe zilipo zogwirira ntchito yake. Ndipo boma la America lapereka 1.9 billion kwacha yophunzitsira ogwira ntchito za umoyo 155 mboma la Zomba. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Unduna za maphunziro wati mayeso a form 4 adzalembedwa chaka chamawa. Unduna walengeza izi pa msonkhano wa Nkhani posachedwapa. Izi zadza pamene anthu amagawana mapepala mayeso ena omwe ophunzira akulemba. Zodiak inapeza mayeso awiri omwe anthu amagawana pa masamba amchezo, aphunziro a Chingerezi komanso la biology, ndipo mayeso awiriwo ndi omwe ophunzira analemba. Tikupatsirani zambiri mu nkhani zathu zotsatira. Amayi ndi asungwana mmawawu anayenda mu msewu mboma la Chikwawa kukapereka madandaulo awo khonsolo ya bomali pokwiya ndi mchitidwe wogwirirana. Mmodzi mwa amayi odandaula Alolini Meke komanso Anderson Muhango akubungwira HRDC ku chigawo chakumwera apempha akuluakulu kuti akhazikitse mfundo zokhwima zoteteza ana. Christopher Sande akufotokoza. Amayi ndi atsikana kuyenda mu msewu kuti akapereke madandaulo awo kwa DC maka kudandaula ndi mchitidwe wogwirira ana omwe kuoneka kuti wakula kwambiri. Nkhani imene yachitika posachedwapa imene maka inachitika pa 20 Oktoba komwe mwana wachipere anagwiriridwa inadandaulitsa anthu ambiri. Ndipo tsiku la lero amayiwa komanso atsikana komanso palinso anyamata ena ndi ena amabungweso amene ali pano kuti akapereke madandaulo amenewa kuti akuona kuti nthawi kapena ntchito yoteteza ana ndi ya wina aliyense Malawi muno. Ndiye pano ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la HRDC mchigawo chakumwera. Madandaulo amenewa akuperekedwa kwa DC kuti apite kwa Minister of Gender komanso tayikapo officer in charge wa Chikwawa komanso tayikaponso social welfare including magistrate court. Anthu amenewa ndi mapartners amene amaonetsetsa kuti musachitike chisokonezo makamaka pa nkhani yogwirira ana. Ndeta apa amenewa kuti akaona atithandizire kuti pasachitikenso zinthu zangati zenezi kusogoloka. Ndiyo panonso ndili ndi phungu wa dera la Chikwawa West amene wandi Susan Dosi. Khalidwe logwiririra lachuluka kwambiri makamaka kuno ku Chikwawa. Ndeni nachoona chinthu cha mtengo wapatali kuti ngati ndindo ndibwere tizayende nawo azimayiwa kudandaula kunena kuti ayi khalidwe limene likuyenera lite. Tsiku la lero kwatentha kwambiri kuno ku Chikwawa komabe amayi amenewa atsikana ndi abambo ena ochepa aonetsa ndi mtima woti iyayi sawa zimenezi ngafike kwa DC kuti atsikana achipere omwe akhala kugwidwa pakatipa atetezeke. Speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Kotani Hara wati omwe amalimbikitsa malamulo otetezera amayi ndi ana akazi mu mchitidwe wogwirira komanso nkhanza akuyenera kuyamba kulumikizana bwino kuti mchitidwewu uthe. Kotani Hara ati malamulo mdziko lino alipo othanirana ndi kupezeka olakwa pa mulandu wogwirira amayi komanso mwana wamkazi koma satsatidwa moyenera chifukwa cha kusowekera kwa mgwirizano pakati pa omwe amalimbikitsa malamulo kuti agwire ntchito. Linda Masinga ali ndi ripoti. Speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Kotani Hara wati pofunika kulunzanitsa malamulo omwe alipo okhudza kugwiririra ndi kuteteza amayi ndi ana ku nkhani zoterezi. Hara avomereza kuti malamulo omwe alipo mdziko muno sakuthandiza kuteteza amayi ndi atsikana mokwanira ku nkhanza zoterezi potengera kuti amayi ambiri ndi atsikana akupitirira kugwiriridwa tsiku ndi tsiku mdziko lino. Malamulo alipo, zilango zilipo, koma pafunika harmonization. Child Justice Act ndi Penal Code. One, panopa nthawi zambiri timapanga punish, amene amapangidwa punish, amakhala amene wagwiriridwa mwana. Pamene nthawi zina amakhala kuti munthu akugwiriridwa, even mzimayi mwana wa mayi akudziwa koma kumabisa, osanena. Pano tufuna kuti zimene zinalenoda mu Child Protection Act zizigwiritsidwa ntchito. Olo mzimayi ali mwana wa mwanayo ngati wabisa, nayonso amange. Yesa namugwiririra koma akutani akukhala chete sakunena. Anthu maneba timatha kudziwa kuti ukuku mwana akugwiriridwa koma timakhala chete osanena. Zimene zitufuna zite pamudzi akudziwa kuti mzibambo amene tikusunga iwakwatira mwana wa zaka 14 anthu osamakanena. Zimene zitufuna kuti harmonization ichitike kuti anthu amene
sakunenawo sakuulula zimene zikuchitikazo nawonso azipasidwa punishment. Naye omenyera ufulu wa amayi Dr Jessica Bwira wati ndokhudzika kwambiri kuona kuti amayi ndi atsikana akupitirira kukumana ndi nkhanza zoterezi m'dziko muno, pomwe malipoti akusonyeza kuti kwa nthawi tsopano atsikana osapyola zaka 10 ndiwo akhudzika kwambiri ndi mchitidwewu. Zachitika lero ndizowawa kubereka nkumodzi mwana kugwiriridwa ndi kukagwirira sizoona. Ome lapereka kalata zawo za madandaulo ku makhonsolo a mu mzinda wa Lilongwe ndi Blantyre lachiwiri, pomwenso apempha adindo kuti alimbitse malamulo komanso adzipereka chilango choyenera kwa onse ogwiririra kuti amayi ndi atsikana atetezeke m'dziko muno. Ndine Linda Masinga, malo mwa Zodiak. Aphunzitsi ayambanso kugwira ntchito pa skulu ya primary ya Nkolokoti ku Blantyre patapita sabata imodzi asakugwira ntchito. Zodiak komabe apeza kuti kusamvana pakati pa akuluakulu pa skuluyi ndi anthu okhala mozungulira skuluyi kukadali. Anthu okhala mozungulira skuluyi akufuna msewu olowa mkatikati mwa skuluyi uzigwira ntchito zomwe akuluakulu a skuluyi sakugwirizana nazo atikamba kuti ziyika ophunzira pa chiopsezo cha ngozi. Alfred Buta akufotokoza. Pamene afika pa skulu ino tapeza ophunzira akuphunzira kusiyana ndi zali sabata yathayi pamene ophunzirawa anali mwayi kuti apeze kaphunziro pa skulu ino pasaka pali kusamvana pakati pa akuluakulu a skulu imeneyi ndi anthu okhala mozungulira skulu imeneyi makamaka onera kuti anthu akumisiwa afuna kuti pakhale msewu udusira mkatikati mwa skulu imeneyi kutuluka kupita mbali nayo. Choncho akuti posada pa akuluakulu a skulu imeneyi anamanga mpanda kutchinga mbali imene anthu amaolowera imene akuti akaumizi anagweza zimene zinakwisa aphunzitsi amenewa amene akuti amaona kuti yawo usikidwire pamakambasoonera kuti akumuzi amenewa mabwera pano osokoneza pena maphunziro penanso watukwana kapena simuna kuwabera katundu awo ndi ananyenya ntchito kufuna kuti usiyena kuti mwina ndi utetezeka kufuna kuti akuluakulu achitepo kanthu kuti atetezeke pamene akugwira ntchito yawo. Ndinayesa kuti afune ndi section pa skulu imeneyi amene wanja Nolini Kachale amene akana kuchitapo ndemanga makamaka kuza nkhani imeneyi. Koma chimene chamvesana chinena kuti nkhani zimenezi makamaka kusamvana kumene kukhanga kuti nkhani zinathe palibe chimene chachitika padakali pano kuti pakhale atete kusamvana kumene mwina mwachidule pamapani ndi ophunzira imene apasipano pa atsikana awiri. Amaphunzira adangakuphunzira zino uzamali padange nomswaki aphunzira kuti akali basinaphunzira bankhaba mangoyenga iyaphinda ukuthi ngajiona simayikhulazozali vale vakhalazo kuti classe kuno amene ndophunzitsa amene tapeza skulu ino koma chozikiratu pano chonena kuti nkhani izi zinathe ngasiza kuti kutsogoloko chilike njani kuti mwina kuti azasiya sophunzira kapena mwina azasiya phunzitsa kapena kuti zizakhala panji. Malamulo 12 omwe mtsogoleri wa dziko lino wavomereza posachedwapa akuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito kuyambira lachisanu likudzali nyumba ya malamulo ikamaliza ndondomeko yosindikiza malamulowa. Mneneri wa nyumba ya malamulo Ian Mwenye wati malamulowa awatumiza ku nyumba ya boma yosindikiza zinthu zosiyanasiyana kuti awayike mu gazeti. Mtsogoleri wa dziko lino anasayinira malamulo 15 omwe ndi kuphatikiza malamulo okhuza kayendetsedwe kachisankho komanso msonkho. Bungwe la maloya la Malawi Law Society lauza boma kuti liganizire zomanga zipinda zowonjezera zoweruzira milandu mabwalo a milandu m'dziko lino kuti zigwirizane ndi chiwerengero cha oweruza milandu omwe President Lazarus Chakwera wasankha kumene. Ngakhale wayamikira kusankhidwa kwa oweruza milandu owonjezerawa, mtsogoleri wa bungwe la maloya ya Barton Muhango wati izi sizipindula ngati oweruza milandu sakhala ndi malo ogwirirako ntchito. John Poga yuno alemba ripoti ili. Pa 29 Oktoba, oweruza milandu omwe President Lazarus Chakwera wasankha kumene analumbira kutsonyeza kuti tsopano ayamba kugwira ntchito yawo. Izi zinakondweretsa mkulu wa mabwalo a milandu m'dziko lino Chief Justice Andrew Nyirenda, yemwe anati kuonjezera chiwerengero cha oweruza milandu kuthandiza kuti afulumizitse milandu ina yomwe yakhala ikuundana m'mabwalo a milandu. Koma zikuonetsa kuti kuonjezera chiwerengero cha oweruza milandu uku pakokha sikuphula kanthu kamba kuti oweruza milandu alibe malo oti kumagwiramo ntchito yawo. Pano bungwe la maloya Malawi Law Society lapempha boma kuti lipereke ndalama zokwanira zoti zithandizire pa ntchito yomanga zipinda zoti aziweruziramo milandu. Mtsogoleri wa bungweli Barton Muhango wati malinga ndi ofesi ya mlembi wa mabwalo a milandu m'dziko lino, dziko la Malawi lili ndi zipinda za High Court 10 pamene mukondera nkhani pano pa Zodiak masana ano muli ndine Chance Mozopanda tikadali ndi zambiri posachedwapa.
Boma la Malawi lapeza ndalama kuchokera ku bungwe la World Bank IDA zoti ligwirire ntchito ya zaka zisanu ya chitukuko cha madzi ndi kulimbikitsa ukhondo wa mzinda wa Lilongwe yomwe ikutchedwa kuti Lilongwe Water and Sanitation Project LWSP. Ntchito ya Lilongwe and Water Sanitation idayamba pa 26 March 2018 ndipo idzatha pa 30 June 2023. Cholinga chachikulu cha ntchitoyi ndi kuti madzi a ukhondo adzipezeka mosavuta kwa anthu ochuluka komanso kulimbikitsa ukhondo wa mzinda wa Lilongwe. Ntchitoyi ikugwiridwa ku bungwe la Lilongwe Water Board mogwirizana ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Ntchito ya Lilongwe and Water Sanitation ikuyembekezeka kupindulira mabanja 500,000 amu mzinda wa Lilongwe ndi madera ozungulira. Zina mwa zomwe zichitike mu ntchitoyi ndi zinthu monga izi: kuwunikanso ndondomeko za kagawidwe ka madzi pofuna kuthetsa mavuto omwe akupezeka, kukonzanso njira zodutsa madzi komanso kuchepetsa madzi otayika kuchoka pa 36% pakadali pano kufika pa 26%, kukonzanso mapayipi odutsa madzi omwe alipo kale komanso kuonjezera mapayipi ena zomwe zidzathandize kuti pazikhala madzi odalirika nthawi zonse kwa anthu pafupifupi 250,000 omwe pakadali pano amalandira madziwo mosakwanira, popanda kuonjezeranso kuchuluka kwa madziwo ku mathanki a waterboard, kukonzanso ndi kukuza zipangizo ndi makina opopa ndi kugawa madzi, kukonzanso ndi kukuza njira zodutsa nyasi zachimbudzi zomwe zilipo kale komanso kuyika zina zatsopano. Mabanja osauka ndi omwe sangakwanitse kudzidalira paokha adzathandizidwa mwapadera polimbikitsa ukhondo m'makomo mwawo. Anthu pafupifupi 250,000 ndiwo akuyembekezeka kupindula ndi ndondomeko iyi. Ntchitoyi idzathandiza mabanja osauka powamangira zimbuzi zamakono 8,000 kumanganso zina makumi awiri m'misika ndi m'masukulu. Ntchito ya Lilongwe Water and Sanitation ikuyembekezeka kupereka ukadaulo okwanira ku bungwe la Lilongwe Water Board ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe pa ntchito ya madzi komanso kulimbikitsa ukhondo. Ntchitoyi ili ndi nthambi yomwe ayikhazikitsa yotchedwa Project Implementation Unit PIU kuti zilandira madandaulo kapena ndemanga za anthu. Ofesi ya nthambiyi ili ku Madzi House komwe kuli ofesi ya Lilongwe Water Board mphepete mwa msewu wopita ku Likuni mu mzinda wa Lilongwe. Kuti mudziwe zambiri, lembani kalata kwa mkulu wa Lilongwe Water Board, Post Office Box 96 Lilongwe, phone 01714 email piu@lwb.mw, Facebook page Lilongwe Water Board, Twitter handle @LLWaterBoard, Instagram @LLWaterBoard, YouTube Lilongwe Water Board, website www.lwb.mw. Lilongwe Water Board, madzi a ukhondo nthawi zonse kwa onse. Lilongwe City Council, kulimbikitsa ukhondo ndi chilengedwe mu mzinda wa Lilongwe. takulandiraniso ku nkhani zathu tisanapitirire tikumbusani mitu ya nkhanizi. Unduna ona za maphunziro ati mayeso a form 4 adzalembedwa chaka chamawa. Amayi ayenda mu msewu m'boma la Chikwawa kupereka madandaulo awo pa nkhani zokhuza kugwirirana ndi amayi. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ili ndi nkhawa ndi kuchepa kwa ndalama zomwe zilipo zogwirira ntchito yake. Boma la America lapereka 1.9 billion kwacha ophunzitsira ogwira ntchito za umoyo 155 m'boma la Zomba. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ikuda nkhawa kuti ndalama zokwana 34.5 billion kwacha zothandizira manja ovulika pa nthawi yosowa chakudya chaka chino sizinapezekebe. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi Moses Chimphepo anena izi ku Lilongwe pambuyo posayinirana pangano la ndalama zokwana 4.2 billion pakati pa dziko la Norway ndi bungwe la World Food Program zothandizira manja osowa. Tindi ripoti ili. Komiti ya Malawi Vulnerability Assessment MVAC inapeza kuti mabanja ochepekedwa 2.6 million avutika ndi njala chaka chino.
malinga ndi mkulu woona za ngozi komanso kuthana ndi ngozizo ku nthambi ya Dodma a Moses Chimphepo, dziko lino likuchepekedwa ndi 34.5 billion kwacha. Achimphepo ati chinchifukwa kuli kofunika kugwirana manja pothetsa vuto la njalali mdziko muno. Monga boma atapanga plani imeneyo kuti tipange zotheka kuti anthu amene atasowa chakudyawo tafikire. Pali njira ziwiri zimene tigwiritse ntchito: chakudya komanso drama. Mkulu wa bungwe la WFP Amako Kavakante wati nkofunika kukonzekera mokwanira pothana ndi ngozi za mtsogolo makamaka nthawi ya njala ikudzayi yomwe ati chaka chino yaonjezekera ndi mliri wa COVID-19. Ndipo kazembe wa dziko la Norway Steinar Ejilhagen wati ofesi yake ikhala ikutsatira momwe ntchito yogawira anthu thandizoli kuyendera poonetsetsa kuti ayenda bwino, pomwe ati zidzathandiza ngati nkofunika kudzathandizanso mtsogolomo. Maanja 193,658 omwe adapindula thandizoli adzilandira chimanga, mipukutu ya chakudya china komanso mafuta ophikira zomwe ndi za 23,100 kwacha kuyambira mwezi uno. Kuchokera ku Lilongwe, ndine Western Guta. Boma la America lapereka 1.9 billion kwacha yomwe ithandize kuphunzitsa kugwira ntchito za umoyo 155 m'boma la Zomba. Polankhula pomwe amasayinira mgwirizano ndi boma la Malawi, kazembe wa dziko la America mdziko muno a Robert Scott adakuyembekeza kuti thandizoli lipindulira dziko lino. Andrew Viano alemba ripoti. Kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi Robert Scott ati mgwirizanowo uthandiza potukula ntchito za umoyo mdziko muno. Iwo anati mgwirizanowo uthandiza potukula ntchitozi mwazina pochepetsa imfa zodza kamba ka mavuto ngati awa. Kazembeyu wati ogwira ntchito za umoyo ophunzira bwino amatumikira bwino anthu. Iye anapitirira kupempha adindo okhudzidwa kuti agwiritse bwino ntchito thandizoli. Ndipo kumbali yake nduna ya zachuma Felix Mulusu inati thandizoli lithandiza zipatala mzaka zitatu zomwe akuyembekezeka kuti akhala akuigwira ntchitoyi. Malingana ndi ndunayi, boma latonse layika njira zonse zofunikira pofuna kuthana ndi mavuto akusagwiritsa bwino ntchito chuma cha boma. Bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry lati silichititsa chionetsero cha zamalonda chaka chino chomwe analinganiza kuti chichitike mwezi wa Septemba chichalephereka mu Meyi kamba ka mliro wa COVID-19. Modzi mwa akuluakulu kwa MCCCI alinda pete auza Zodiak kuti chionetsero cha zamalondachi chaka chino sichikhalapo chifukwa cha mliro wa COVID-19 omwe ukadalipobe. John Paul Kayuni walemba ripoti ili. Mwezi wa Meyi chaka chilichonse dziko la Malawi limachititsa chionetsero cha malonda chomwe chimapereka mwayi kwa ochita malonda mdziko lino kuonetsa katundu wawo kwa ogula akunja. Koma chaka chino chionetsero cha malondachi sichichitika kamba ka mliri wa COVID-19. Alinda pete mkulu woona za malonda ndi zochitika ku bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI lomwe limakonza chionetsero cha malondachi watiuza kuti chionetsero cha malonda chaka chino chomwe poyamba anati chidzachitika mwezi wa Septemba sichichitikanso chaka chino. Iwo anatiyankha kudzera mu uthenga wa pa foni ya m'manja ndipo tawerenga zomwe anayankha mu studio mwathu. Nkhani ya chionetsero cha malonda anthu ayenera kuimvetsetsa kuti chionetserochi sichingachitike pamene boma likuletsa anthu kusonkhana pagulu ngati njira yopewera kufala kwa COVID-19. Mwambo umabweretsa pamodzi anthu ambiri a dziko lino ndi akunja komwe. Mtsogoleri wa bungwe la Indigenous Business Association of Malawi IBAM Mike Mlombwa wati ngakhale kuyimitsa chionetsero cha malondachi kwakhudza malonda mdziko lino, ganizoli ndilomveka. Nesesa kumvetsetsa chifukwa kuti ngasi kumene kuja kumakhala anthu ambiri kuti akaonere ndi COVID yathuyi sizikanagaza bwino ndeti naso kwatokoza MCCI anayesetsa kuti achite khanso chifukwa mwina amaganiza kuti mwina mliriwu uyeperako. Chionetsero cha malondachi chimabweretsa pamodzi ochita malonda mdziko lino ndi a m'mayiko akunja. Malo mwa Zodiak ku Lilongwe, ndine John Paul Kayuni. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Sungwana ya Scorchers yanyamuka mdziko muno kummawaku kulowera ku South Africa pomwe akuyembekezeka kusewera ndi timu ya Lesotho pa mpikisano wa COSAF omwe ayamba kale. Mphunzitsi wa timuyi Magnebert Kadzuwa wati ali ndi chikhulupiriro kuti osewera ake akachita bwino pa mpikisanowo kamba kuti watenga osewera odalirika. Apanso ndiwo mapeto pa nkhani zathu masanano kumatisanapite tionenso mitu yake. Unduna ona za maphunziro ati mayeso a Form 4 adzalembedwa chaka chamawa. Amayi ayenda munsewu mboma la Chikwawa kupereka madandaulo awo pa nkhani zokhuza kugwirirana ndi amayi.
nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ili ndi nkhawa ndi kuchepa kwa ndalama zomwe zilipo zogwirira ntchito zake. Ndipo boma la America lapereka 1.9 billion kwacha ophunzitsira ogwira ntchito za umoyo 155 m'boma la Zomba. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Ndine Chance Banda. Kumbukirani kuti kuvala mask mukakhala pagulu ndi kuthandiza kuchepetsa kufala kwa COVID-19. Masana abwino. Get all the latest news from the trusted source online. We have the most shared local news on our website. And we have a vast following on Facebook and Twitter. Subscribe.